Ka udép ngon seni, hana udép hana ngon seni, tak hana. Ka, tak hana apa hai. Hana apa. Tapi gét kan Teungku Mita yang Yang kiban. Ya. Yang kiban. Yang janda juga. Yang janda. Karena dia bagian dari nyoe sih, Teungku, lôn dengar-dengar bak gob kan. Gawat selera. Ikon selera, karena kita terima naik TV. Ai, oh, naik TV, hai. Oh, ni coba lah. Janda le jenis. Oh, benar. Le jenis janda. Ah, jadi dah, bak lôn deungoe bak keu lé Teungku tu. Bak Teungku dah meukawen ngon janda keunan pahala. Jadi, oh, droen nyan ni, cok, bak jadi janda. Gét Teungku, hai. Nyoe pi gét si datang. Cuman bèk gét ngon janda kan. Perhatian, perhatian. Tayangan ini hanya sekedar konten biasa dan tidak bermaksud untuk menyinggung suatu daerah dan instansi lainnya. Jadi, kami mohon jika ada kata yang salah dalam penyampaian. Enjoy! Putik yang sedang berbunga, harum yang sedang mewangi. Oi, pakon galak na? Eh, piye lé? Aneh na. Pi dak jok Teungku. Eh, Bang Mita, eh, jok Bang Mita, eh, yo, yo, yo. Bang Mita je. Pi, pi, pi. Kiban. Kiban, pakon galak na? Pi dak jok, oh, lawét nyoe. Jok peue lé? Hai jok. Rabai. Oh, Rabai. Oh, dong pikiran ni meulakon jalan. Yo, ya. Memang Rabai. Peue ba, pakon Rabai, peue na masalah? Hai, karena biasa jih nyoe, Bang. Na diundang pokok jih, di pak-pak mantong daerah, gampông na deungon. Inoe ka hana tahu-tahu lom. Oh, jadi, biasa meunyoe puasa meunoe. Lagèe seni-seni nyoe, stop ilèe. Ya. Bahkan stop. Hai gantoe buleuen Ramadan. Oh, benar. Jadi, meunyoe lam puasa, tadarus biasa malam. Ya. Ah, beujeuet. Tu, beujeuet. Tapi kan lagèe uroe-uroe meunan. Nah, lagèe tanyoe aneuk tu mita ka seupôt, apa nan, kesibukan droe. Kesibukan. Paling latihan. Ya. Cuma meunyoe tu latihan tampil-tampil tu, nah. Biasa meunoe, meunan ke, lagèe kamoe di Barat Selatan. Oh. Ilong, ya, apa itu, ya, apa itu, ya. Ya, berarti bang, orang peugah meunan selama lam buleuen puasa memang seninya memang hana jalan, berarti kan? Memang hana jalan. Memang hana jalan, eh? Ha, karena apa ke? Biasa ni di seni udép bantaran rumoh acara. Nah, pakon jeuet rumoh acara? Karena memang adat istiadat di malam H ataupun lheueh penutupan acara, maka jih maté meunyoe peunan jih buleuen puasa meunoe. Karena hana ureueng peugah peunan jih acara. Maka jih, ya, berharap dari pemerintah ka hana. Ya. Karena setahu ulôn memang meunyoe daerah nyoe Barat Selatan, nyoe keu seni memang tiep rumoh-rumoh nyang peuduek. Ya, betul. Jadi selama puasa memang rumoh nyan hana kegiatan, hana acara apa yang dipeugét. Hana nyan, eh. Memang hana job juga awak tu. Hana. Ge awak tu hana job dulu. Hana sering undangan gede tadi. Nyang meunan. Oh, benar. Jadi, gimana sih, no? Minta kegiatan lain mah tadarus hana mah. Oh, ya, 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 ya. Hana jak tadarus. Jih biasa kan. Setahu ulôn, meunyoe memang aneuk seni rata-rata. Meunyoe memang aneuk seni, nyoe ka teungoh lam buleuen puasa meunoe, awaknyan diputa keu laén. Ladôm. Na nyang meutadarus, na nyang icok. Ikheun biasa, laén khairat, nyang keudroe. Ya. Leubeh memang rata-rata iwoe jih keu agama jih. Oh, hanya ya, kan ya. Iwoe gada cit biasa na yo. Kebiasaan. Ha, meunyoe taharap, peunan jih lagèe merah pai panggil lah. Jadi, lheueh uroe raya paléng ke? Berarti, ta nyoe ilèe berarti ya. Tapi yôh sihat kan? Tapi yôh sihat. Tapi yôh sihat. Lagèe kamoe. Mantan dan apa dah? Kita buku lain lah. Ya. Oh, nah. Siap, siap. Jadi, keu nyan susah dak lôn. Karena bak uki-uki, nyan bah. Karena gob na nyang puasa, na job-job. Ya. Bukan-bukan bah kan? Yo, awai-awai na lah diundang-undang. Ya. Main Rabai tu sebagai Oh, Syekh dari mana? Hai, Syekh ni lah. Sini ke ni ke? Apa yang ada ke? Hai, Abah lalu. Oh, nah. Jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe lôn tes saboh, ya. Bacut mantong. Nyoe na phon bi saleuem, ya. Assalamualaikum. Ya, bang. Yang tu. Oh, bacut dah. Nyan kan? Lagèe nyan irama biasa jih. Lagèe Rafa'i, hai, pernah jih Rafa'i inoe di Banda Aceh, Aceh Raya meunan. Jih kai tamong jih rot gileng. Ya, mungkin kenapa musik-musik ataupun Rafa'i pukulan perkusi, ya. Iwoe meunan. Betul, betul. Musik, ya. Bak tron bit hemat that pada ureueng. Ti syai tergantung bayaran tu. Kan dia dekat ke, tayue kheun nyan mantong bacut, "Assalamualaikum, assalamualaikum," dah tu. Lôn pikir kamoe na padum baét. Hanya bunoe contoh lé. Contoh. Meunyoe ka bak panggong, ka beda deungon kan? Ka peunoh tanyoe. Sabab peunoh bayeue, makanya meunan. Hai, kena meunan cit deungon kan? Bang, bang, payah ada bayeue, bang. Ya, oh. Ana kan? Ana mesti ya. Kan? Mesti, ana mesti ya. Hai kan. Pokoknya lôn, demi rakyat Aceh, dengan demi kesenian cit lah. Kesenian tanyoe. Jadi, tanpa nyan pih na peue cit, maksud jih. Berarti tanpa dibayeue na payah hana. Hana, alhamdulillah hana. Ikhlas tu. Ikhlas, ikhlas. Mau dah lôn kalon tingkat jalan, kadon hana beutôi nunggu apa. Betul. Kan dia bunuh tu. Kan bunuh susah. Ha, bunuh susah kan hana payah hana jauh. Ini kan tengah dah ada bayeue aku. Ini kembali balik lah. Ya, karena puasa bunuh ni. Ha, karena puasa, ya. Kadang ureueng hék, kadang kiban kan. Hék keureuja, hék nyoe, hék jih. Tapi nyan hana mandum tu kan. Nyoe bacut tanya. Ah, kiban. Lagèe droen meu'en Rafa'i kan. Ya. Lagèe droen si inoe di Aceh Raya kan. Kan kebiasaan lagèe adat, lagèe kesenian Rafa'i atau Ratoh Jaroe di Aceh Raya. Nyan kiban perform di per acara di rumoh, undangan di rumoh ataupun na event-event mantong. Ha, tapi meunyoe kamoe, bang, kan? Ya, ya. Meunyoe kamoe, meunyoe nyang setahu lôn teupeu, kamoe di Aceh Raya memang beda ngon Barat Selatan. Dia meunyoe lagèe undangan rumoh lagèe bang peugah kan, paling meunyoe na, nyan di paling di acara pesta meunyoe na bak peugah, nyan pih that jareueng. Meunyoe peue bak acara pesta peue memang tiga perform mantong ataupun memang hai lagèe kamoe Barat Selatan keu na cai, ya, ya, paling hana jih tingkat lego i. Ya. Ya, beda, kan meunyoe kamoe peugah nyan, paling sigoe undang, masa undang peue, ada yang undang Rafa'i Geleng, Rafa'i Geleng, ya, sigoe perform acara pesta selesai. Masa ladôm biasa memang meunyoe kamoe di Banda, sering nyan sewa-sewa meunan, u gedong, u nyan tiga. Tiep na acara pernikahan, tiep na acara. Bukan jauh that beda ngon aturan, ya, abang, kan? Beda, jauh, jauh. Karena meunyoe setahu kan, ideh kan ladôm awak geupo rumoh cit ka geupeugét panggong. Peugét panggong nyan dari, maksud dari teupot sampai poh 12 malam ataupun sampai. Ya, khusus hai, memang contoh. Lagèe ideh hai, kiban aku nak contoh. Lagèe Naga. Naga Meulaboh kan? Ya, ya. Meunyoe Rafa'i, oh, miseue jih malam. Malam dari hai, lheueh Isya, lheueh Isya geudeh keunoe poh 2:30. Geudeh habéh poh 3. Ha, ya. Nah, nyan na dua boh klub. Lagèe, ya, apa peugah bunoe. Ya, ya. Beuna lawa. Ya. Ha, maka jih keunan nyang meunoe, inoe peue na lagèe nyan. Ya. Ataupun siblah meunyoe kamoe ideh siblah jeuet ci meu'en kan, hana dana kan. Ya. Nyan meu'en siblah paling hana po-po ta. Lego cit. Ha, habéh jih, meunan, ya. Oh, benar, ya. Ataupun meu'en uroe meunan cit, uroe dari beungoh paling teupot, ya, kan. Inan nyang beda ulôn. Karena selama lôn kalon, meunyoe memang di Banda, ngon di Aceh Raya, ataupun meunyoe seni meunan, paling sigoe tampil selesai. Sigoe tampil selesai. Berarti meunyoe meutanda jih dari ureueng Barat Selatan geuundang keunoe, na pernah kalon-kalon, Bang? Tapi lôn nyan hantom lôn kalon, Bang. Kebiasaan jih meunyoe memang awak ureueng Barat Selatan diundang, kon seni untuk tampil. Jadi? Seni nyang lôn sering teupeue paling debus. Oh, main debus. Ha, paling debus na undang-undangan tu, meuteumpat di puduk. Biasa jih, nyang sering masa awak partai. Bum ka nyan, ka undang debus inoe, debus. Nyan biasa jih na. Tapi meunyoe untuk setiap na po rumoh hajat, beutôi undang peuget-peuget meunan. Nyan lôn hantom lôn kalon. Mungkin na, padahai na tateupeue kan. Nah, lôn pribadi lah hantom lôn kalon lah. Berarti memang sama sekali ya hantom hai selama kon nyan ka nyoe han rayeuk berarti hantom lôn. Ya, nyan lah hantom lôn kalon lah. Maka berarti ka keulah berarti kesenian bergantung pada event-event pemerintah kan. Ya, makanya. Paling lagèe tanyoe, paling meunyoe na PKA inan kita teupeue seni-seni di daerah-daerah. Ya. Iya, iya, betul, betul. Karena meunyoe ta kembangkan seni, kita peugah, di kamoe mantong di Aceh Raya mantong that maté ya. Ka maté ya? Meunyoe dari lôn kalon. Jameun kamoe na saja tiep-tiep gampông tiep malam walaupun hana seni beda ngon dari barat selatan. Ya. Kamoe biasa per gampông tetap na awak ureueng tuha meuharapai, meuharapai. Inoe ka kureueng ibarat. Angkeu makaji, hai. Tanya nanti. Ya, ya. Karena lôn barat selatan Meulaboh lôn. Meulaboh. Kan beda nanti. Beda sistem adat di Naga, pengaji Banda Aceh Raya. Beda. Kan beda ha, makaji lôn tanya bunoe. Peue na nyang malam ataupun uroe bak uroe pesta kali ni berharap jih memang hai kon berharap, memang ka ada. Ka ada. Setiap acara pasti ai geuilah daya lah. Oh, nyan tetap na meu'en seni. Bereh, bereh, bereh. Teuka, teudati, karena beutôi seni tak, bang? Ya. Beutôi, beutôi seni. Memang dari masyarakat jih. Benar. Ma meunyoe tangkira hana masyarakat, hana udép teuh. Ya. Mana lagi emang kebiasaan. Berarti idéh ka jeuet keu peukateun cit. Ka jeuet keu kebiasaan, ka jeuet keu emang meunyoe masyarakat idéh, meunyoe hana udép ngon hana ngon seni, tan hana. Tan hana apa, hai. Hana apa. Lahan nyan, nyan mungkin memang jeuet takheun kebiasaan tanyoe per kabupaten, per nyang beda. Contoh lagèe kamoe inoe, nyang lôn kalon cit masa paih lôn jak meu'en keu daerah barat selatan kan. Paih acara pesta, karena nyoe ka seni, ka nyan ka udép that. Alahan tiba-tiba awak droen mantong jeuet pakai keyboard, paih nyan pesta kan. Keyboard ai. Na cit, ya? Keyboard na cit, bang. Na cit, ya, man. Lagèe awak meunoe, na cit nyang gampông memang hai peuteun. Hai peuteun pakon ti, hanjeuet na biduan. Oh. Hanjeuet na penyanyi jih. Keyboard, keyboard sound mantong lagèe nyan. Maka jih hana mandum. Hai na cit lagèe abang bunoe na nyang jeuet keyboard na. Ma uroe mantong jeuet. Malam dia jeuet. Ya. Nah, maka jih meunyoe seandai jih seni, hana masalah. Nyoe keu seni, ya. Meunyoe keu seni, memang nyan sabar. Memang hana masalah jih kan. Oh, ya. Nyang bèk keyboard jih. Ma lagèe haba bunoe na peugah, sebagian daerah memang na nyan nyang unsur na Jawa biasanya. Ya. Kebiasaan jih lagèe contoh Nagan. Nagan daerah Kubang Gajah, nyan na keyboard malam. Nah, memang ka ada awaknyan, memang hana datang di awaknyan penduduk jih mayoritas Jawa. Oh, benar, eh? Nah, beda hai lagèe lôn memang Meulaboh. Nah, lagèe teumpat lôn meusti malam-malam main keyboard hana. Tapi memang meunyoe rapat nyan hana. Watèe hana mandum daerah, bang? Hana, hana mandum ti. Ha. Ha, engkau meunyoe kamoe inoe, mungkin watèe masa ubit-ubit lôn na lôn kalon na itamong keyboard-keyboard di pesta. Oh, masa-masa ubit, eh? Selama lôn nyan kana ka ditam acara kamoe rata-rata, tapi digantoe. Meunyoe kamoe, meunyoe mantong belum masa syair ataupun undang-undang nyang kona biasa bang, nyang tajak. Lagèe hikayat. Tapi kon hikayat lagèe awak droen hikayat dalam seni lah, lagèe keu contoh undang aneuk dayah. Takheun syair-syair Islami. Ya, ya. Ini nanti, nyan ka diganti-ganti, nyan paling hana keyboard jih tapi. Jeuet takheun, ya, pi kheun nyoe nyan vokal lah, vokal pi. A capella kan? A capella, tapi kayak seni dia. Cuman dia punya nyan. Hana masalah, eh. Biasa meunyoe meunan, mantong rata-rata na padum boh kampung-kampung, lôn kalon na padum boh nyan mantong itimong meunyoe nyan. Nyan kan kira keyboard. Hana, tapi hana keyboard je, biasa memang suara langsung. Mungkin meunyoe nyan, lagi lagi meunyoe lagèe bang tanyong meunoe bak lôn, meunyoe keu seni, mungkin meunan meunyoe kamoe di Aceh Raya Aceh Besar. Di Banda Aceh pi paling bak geudong-geudong, lagèe nyan cit, undang ranup, undang ranup, sigoe tampil selesai. Sama ai, meunyoe tiji ranup, sama ada ide meunan di Raya Jamé Linto ataupun dalam Ya, ya. Nyan, nyan sama. Sama. Nyan, nyan sama. Hai. Mungkin boleh tapeugah-peugah haba meunoe di kon kamoe, berarti iban idéh kiban inoe. Ya. Cuma tukar pikiran lah. Ya, tukar pikiran. Betul, betul. Kan nyoe lagèe aneuk peugah kan, nyoe ka plong si bacut teungku kan. Ya. Dari haba-haba meunoe dah peugah kan. Jadi ka mangat bacut lé. Jadi hana mumang lé. Hana mumang lé, hai, meunoe beutôi-beutôi mumang kan. Ya, jadi kan, meunyoe tanda jih droe mumang that pikiran jok awal kan. Ah, betul. Ka latihan ke. Jangan salah jih ya. Biar beda taruh. Oh, iya, iya. Ha, meusti jih kan. Uma hawa emang kawan ai lam puasa. Gimana mau emang undangan anak kan? Jaga tai jaroe. Jaga tai jaroe. Hana peue. Betul, betul, biasa betul, betul. Leupeh tapi nyoe kan hana peue. Iya, iya. Kan jeuet cit lah. Betul ke macam peugah. Saya dah paling gagal meunoe pakat, pakat lah. Latihan mantong aja, tak masalah. Ya, untuk hibur keudroe cit kan? Ha, hibur keudroe-droe cit, baik-baik galau dah meunoe, kamu galau. Cepet ada pepeh cit gitu kan? Yang penting kan? Stres lah. Stres karena prank undangan nya. Ha, itu nya. Karena prank-prank. Atau lagi orang tahu, ambil memang tak jodoh kan lah. Memang kamu tampil dia banyak. Jodoh. Ya, betul cit ya. Jodoh, alhamdulillah. Ada lah, eh? Hanya hai cit, bang. Tapi kahé, kahé dah weh, weh, teman tadi yang nak mampu. Iya. Jadi jodoh nyan kiban gitu. Ma peureulèe lôn minta. Aja. Je. Aneuk teuka je. Je, je, je. Tinggal buah dari dia. Aneuk raya. Tapi ingat kan tunggu minta yang Yang kiban. Ya. Yang kiban. Yang janda juga aja. Yang janda. Karena dia bagian dari nyoe sih tunggu lôn dengar-dengar bagus kan. Gawat selera. Icon selera karena kita terima naik tim. Ai, oh. Naik tim, hai. Oh, ni coba lah. Janda le jenis. Oh, benar. Le jenis janda. Ah, jadi dah bak lôn deungoe bak keu lé teungku tu. Bak teungku dah meukawen ngon janda kana pahala. Jadi, oh, droen nyan ni cok bak jadi janda. Kegek teungku, hai. Nyoe pi gek si datang. Cuman bego ngon janda kan. Oh, berarti meunyoe na janda na aneuk, bak droen meucok pahala neupeulara, neupeudeb aneuk janda. Aneuk yatim, ya. Nah, ilôn meunyoe urusan janda lôn guru otrek lé. Ah, lôn. Ka balik. Ya, ya, ya. Okey lah, Bang. Okey, okey. Kejap dulu. Makasih, Bang. Lagi kiban ni kali kejut arahan meunoe lé bang abang ni, adun ni, pedunggo. Jadi, tak apa, macam rumah. Nyoe hana lé teungku. Nyoe hana mumang lé. Nyoe hana mumang lé. Hai, kana arahan hana bacut. Karena lôn sidroe lôn pike kan. Pike hana jom, nyamban. Jadi, okey. Nyoe saran bagi lôn. Jadi, ya. Droen ukeue, meunyoe memang lagèe gobnyan peugah bak Miftah, tanyoe peugah bunoe cit. Meunyoe memang hana jom, hana nyan, tapeuduek inoe, tameu'en tapai sama-sama. Oh, ya, ya, ya. Jadi, gadoh. Nyan cit gadoh gundah lom bacut bèk galau that, galau-galau bunoe kan. Ya, ya. Ha. Hai, ka keulah, ya, ya. Okey, terima kasih. Galau uroe-uroe bih. Mata galau keu buleuen, katrang ngon ampu lé. Oh, ya, ya. Karapo blah-blah hidup deungon ulèe. Kali pada uroe. Ha. Ka buleuen. Ha, okey, balik, balik berapa, terima kasih, Teungku. Ha, kalau lagi ada, bos. Ya. Okey, okey. Nyoe bèk galau-galau lé, siap, siap. Mau berita, ya, kalau kamu. Okey, okey, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Umang. Umang. Umang lom.